2016, and I'm very happy. 実際2015年にはバーバーファインド社の方から私の方にコンタクトがありまして仕事を始めることになったんですけれども、私はあまりですね気楽に広告やですねアンバサダーの話があるからといって受ける方ではないんです。やはり製品をよく知っており、そして会社の、社風またはですねメンタリティといったことをよく理解し、そしてですね本社にも行かせていただきましたし、どんなですね会社がストーリーを持っているのか、そういったことをしっかりと理解した上で今回の契約といったことになりました。注意深くパートナーを探すタイプなんですけれども、私のキャリア、そして私のですねバリューといったものをですね損ねることなく同じ方向性だなというふうに感じたために、私2015年2016年からですねこの、リレーションシップパートナーシップといったものを始めました。So now I'm no longer active. Obviously, I've retired 4 years ago, but PowerFind remains a great partner, and they continue to work with me and believe in me in the message that we can tell together, also off the court, and that means a lot to me. 当時なんですけれども、当時は現役の選手をですねスポーツラインの方で使いたいということだったんですけれども、私、ご存知のようにもう数年前に、引退はいたしましたけれども、引き続きですねバーバーファインド社の方では私を信じですね一緒にメッセージを伝えていこうといったことでアンバサダーとして活動させて、パートナーとして活動させていただいております。I like that obviously PowerFind acts internationally and helps athletes, customers, and obviously their partners, like great partners here in Japan with Pacific Supply. So I like that they're operating internationally, because I've always seen myself as somebody who's played with the national team for Germany, traveled the world, and not only in Germany or the US. So I like that PowerFind has also an international mindset and wants to help people across the world. バーバーファインド社のいいところと言いますのが、やはりですねアスリート、そしてですねパートナー、顧客といったことを世界中に持ち、そしてですねそこの国の方たちを尊重しているといったところだというふうに思っております。日本にもですねパシフィックサプライさんというですね素晴らしいパートナーさんがいらっしゃいますし、私が使っていたのもドイツのナショナルチームだけ、アメリカのですね NBA だけとかいうわけではなく、インターナショナルなマインドセットを持って活動してくれているからこそ、私もですね共感を持てる部分が多いと思っています。So now obviously have more time to come to appointments like this and to Congress like this and share my story, share our story. I think over the next 30 minutes with my guy Frank Feldman, we're gonna go through a little bit of my injuries, how PowerFind helped me with rehabilitation and prevention of some injuries, and hopefully you guys will enjoy. Thanks for coming and thanks for listening so far. So appreciate it. この後もコングレスは続きますが、私のですね、選手としてのですねストーリー等をですね少し話していきたいと思っております。私がいつも、私のですねインタビュアーとしてフランクが今回は、一緒に、インタビューしてくれます。私の怪我、そしてですねどのように怪我を予防してきたのか、そういったことをですね話していけたらと思います。皆様ぜひ楽しんでください。Yes, thank you very much, Dirk. And before we start our conversation, congratulations from all of us on your induction into the Basketball Hall of Fame last weekend. Obviously, they all understand. Hall of Fame. No translation. Not necessary. 皆様ご理解いただいていると思います。Yes, fantastic, just great. You have earned it so much. Can you briefly tell us again your impressions and feelings, how you experienced the event last week in Springfield? このような素晴らしい殿堂入りといったことを経験されましたけれども、どんな
印象を持っていらっしゃるのか、どんな、気持ちでここ数週間過ごしていたのか、少しお話ししていただけますか。Yeah, it was an unforgettable weekend for me, for my family. We had about 150 people fly in just for me from all over the world. Some ex-teammates, some friends I grew up with, some ex-teammates from Germany back in the day. So it was a huge weekend, and leading up to it, I was nervous. I was very anxious because it's one of the biggest moments of my life, and you know, it's something that I worked so hard to get towards. So to finally the weekend to come, was very anxious looking at it. But it was the weekend was everything I ever dreamed of, and an unforgettable, special experience. 本当に忘れることができない経験だと思っています。それは私のみならず、私の家族にもとっても素晴らしい瞬間でした。世界中から多くのですね、私の友人たちがお祝いに駆けつけてくれたんですけども、もちろん以前のチームメイトはですね、NBA のチームメイトのみならずドイツからも駆けつけてくれましたし、他のですね、アスリートの友人たちも駆けつけてくれました。ただ実際に私ですが、この伝統のですね、セレモニーがある週末に近づくにつれて、だんだんナーバスになり、不安感に苛まれました。人生、今まで一生懸命やってきたことが報われるんだというようなことも感じつつも、やはりですね、実際にそうなのかな、どんなことが起こるんだろう、夢じゃないのかといったようなですね、不安感といったものも多く抱えておりました。そして、その夢のような週末を実際に迎えることができました。It's really an impressive career, 24 years as an NBA professional, an average of almost 90 games a year plus games with the German national team in summer. How can a body withstand that, especially one that big? ではこちら今質問させていただきたいと思います。20年以上、24年近いですね、キャリアの中で特に NBA ではですね、年間平均90ゲーム近く、それ以外にもですね、シーズンオフにはですね、ナショナルチーム等でもゲームをしてにも参加しておりました。どうやって体をですね、維持してきたのかを少しお話していただきたいと思います。Well, I think it's you learn over your career. With experience, you learn how to take care of your body. I think when you're young, in your early 20s, you feel invincible. You know, you feel like nothing will ever happen to you. And as you get older, I think you learn how to take care of your body. It takes a lot of determination. It takes a lot of discipline. Whether it's diets or workouts in the summer, or you know, a lot of stretching. Getting ready for games, massages, weightlifting. I think it's a whole surround program you have to do to play well or play long into your 30s or even late 30s. So I just think at the beginning I didn't know that much about how to take care of your body, and I really learned over the years. Okay, what's good for me with diet? What does my body like? And so I think with experience, I learned so much over the 20 years in my NBA career. It just takes a lot of discipline and work. やはり一番初めはよくわからないといったところもありましたし、若いからこそ体がですね、特に問題が起こらなかったといったこともあります。なので長年ですね、キャリアを積み、そして経験を重ねることによって自分の体との付き合い方といったことを知っていったということになります。例えば20代のですね、初めの頃は大丈夫だったことがだんだん負担になってきたりとか、その頃はケアしていなかったことといったこともですね、プロとしてのキャリアを積むにつれてですね、どんなことをしなければいけないのか、そして何をすることによってより長く、よりですね、良いプレーをすることができるのかといったことを考えるようになりました。それが食事であり、訓練、ワークアウトであり、マッサージを受けたり、ストレッチをしたり、ウェイトリフティングをしたりとか、そういったようなことをすることによって、
30代もそしてより長くですね、プレーをしたいというふうな私のですね、願いを叶えるためにやってきました。そのようないろいろな経験を通すことによって自分の体に何が良いのか、どんなことが効果があるのかといったことを考えつつ、いろいろなことをやっていくことによって20年というキャリアを結局、過ごすことができました。How should one imagine 3 days in the life of a professional NBA player? The day after the match, the day before the next match, and the match day itself. What is the routine, and how important is regeneration and all these things between two games? ではこちら、今回ですね、お聞きした次の質問なんですけれども、NBA のですね、プレイヤーをしているときにどんなルーティンをしていたのでしょうか。3日間、ゲームを挟んだ前後のですね、3日間をですね、説明していただきたいと思います。So when we had a game the day before, we usually come the next day around 11 o'clock. We usually have a little lift for maybe 30 minutes. It's more like an activation, some stretches, some active movements. And then we practice a little bit, I would say maximum an hour. Go through some plays, go through some tactics. And then really that's about it. Shoot a little bit at the end. And the guys that play a lot, that could be it for them. Then they're done for the day. Then they can do some rehab. They can get massages. They can go in the cold tub. They can go in the sauna. So it's active rehab. And the guys that don't play a lot, they need to practice more. They can play some 3-on-3. They can play some 5-on-5. They can do some extra conditioning, running on the court. So it kind of depends what the trainer and the physiotherapist kind of had laid out for that day. But the guys that play heavy minutes, during the year, you don't practice that much. You do all your preparation as before the season. You get in a tip-top shape, and then once the year starts, it's a lot of tactics and a lot of shooting and rehab. Okay, shorter. Thank you. 実際、ゲームの前なんですけれども、ゲームがですね、始まる前というゲームのですね、前日というのは私たちですね、アクティベーションと呼びまして、体をですね、こう少し動かしたりとかですね、どんなようなことをしてですね、自分たちが翌日プレーをするのかといったことをですね、考えたりとか、そういったことをしながらシュート練習をしたり、体を動かしたりとかします。日によってはですね、マッサージを受けたり、サウナに行ったりとか、あまりですね、過度な練習はしすぎないといったことが重要だと思っています。何か必要なですね、エクストラなコンディショニングといったことをするというよりも、もうしてきた準備をですね、体が動く状態に持っていく、そのようなことをするのが重要だと思っています。なぜかと言いますと、その前に、シーズン始まる前に私たちも調整をしていますので、その調整をですね、うまくですね、本番で発揮できるような、そんな状態にしていくことが重要だと思っています。That was on a practice day, and then in the evening, if you want, you can come back. It's voluntary, and maybe get some shots up. I used to do that during the playoffs all the time. Go back in the evening, get a little shots up for 30 minutes, get a little sweat, so you feel good. You have a good rhythm, and you feel good about your game. But that's totally voluntary. And then the following day is usually game day again. So we get up in the morning. We'll probably have a little bit of shoot around at like 9, 10 o'clock. We come in, we walk through some tactics, we walk through the plays of the opponents, and then we get ourselves ready. Maybe get a couple shots, get a little sweat in, and then you go home and have a good lunch, take a nap, and you usually get back to the gym around 4 or 5 o'clock for a 7:30 game, and then you go through this entire warm-up routine with foam rolling, stretching, shooting. Everybody kind of has their own routine over their career. You kind of find, what do I need to get ready for the game? Some guys don't even shoot before the game. I like to shoot for the game. I like to have a good sweat. But some guys never went out, even in pregame, and got any shots up. So everybody has to kind of find their own routine. And then, of course, it's game time. And then after the game, it's rehab. It's the same, cold tub, massages, whatever you need, stretching. And then, get a good meal. We usually have catering, obviously, in the locker room. We have healthy foods to recover.
and then either go home and sleep, or sometimes we leave after games if we play the next night. Kind of depends what the schedule is looking like. So if we play the next night, we would then get right on the plane, fly out at like 11:30 at night, and do the same thing again the next day. Tough time. Fun times. その後なんですけども、実際にそのような前日を過ごした後、選手によっては全く選手によってはといいますか、自分の意思でなんですけども、夜戻ってまた30分くらいですね、ちょっとですね、軽く体を動かすといった方もいらっしゃいます。で、私もそういったことを自分のですね、コンディションによって決めておりました。そして実際ゲームの日なんですけれども、朝ですね、大体9時から10時の間に、コート等にですね、練習の場所に到着して、そして汗をですね、しっかりとかくようにします。そして戻ってからしっかりと良いランチをですね、ご飯を食事をし、そしてお昼寝をします。そうした後、大体7時半のゲームに合わせるので、4時から5時にまた、フィールド、プレーにも戻るんです、練習に戻るんですが、その時にはウォームアップをしたりとか、ストレッチをしたりとかします。その時に、私は個人的には、皆さんは自分のルーティンでいろいろなことをするんですけど、私個人的にはよくシュートの練習とその時にしておりました。そして、ゲームが終わりましたら、また同じようなルーティンでマッサージを受けたり、ストレッチをしたりとかということになります。そして、このような時なんですけど、ロッカールームによくご飯が用意されておりましたので、このような食事をとることによってリカバリーにですね、役立つようなですね、食事といったようなものをとって、その後ですね、家に帰ることができればそのまま寝る。時にはですね、翌日試合がある時にはまた違うルーティンがあったりとか、移動しなければならないといったこともありました。Everybody still with us? Yeah? Everybody good? You played 21 years on such a high level, and obviously you did a lot to stay healthy. What was the most serious injury in your career when it happened, and how was it with your patients during the injury time? 21年という長いキャリアをですね、本当にハイレベルなところでですね、ずっと活躍を続けてきたんですけれども、その間というのは常にヘルシーであったとは思えないんです。中では非常にシリアスな怪我といったこともあったと思います。一番辛かった怪我はいつでしょうか？Great question. So I was pretty fortunate, I think, when it comes to injuries. I've had a lot of course, smaller things. I've had a few, I had some knee surgeries, some scopes mostly. I had 2 ankle surgeries where they removed some bone spurs. But other than that, I was pretty fortunate. Always little smaller stuff, nothing really major. I've had an inflamed Achilles one of my last years where I missed probably about almost 2 months. I've had an inflamed, what's that tendon called on the outside of the foot? Perineal tendon, an inflamed perineal tendon. That cost me almost 2 months. And the most bizarre injury is actually, believe it or not, was a trauma injury. I drove to the basket and a guy stepped up to take a charge, and I wanted to avoid him and lifted up my elbow. And as I lifted up my elbow, I drove my elbow right into his mouth. The only problem was he had fake teeth. So the teeth shattered and ended up in my bursa sac in my elbow. So the doctor spent about 30 minutes with his finger in my bursa sac in my elbow trying to get the pieces of teeth out. That was probably the most painful that I've ever had during my career, and I missed probably about a week after that. But yeah, just always smaller stuff. So I was pretty fortunate to play, be available most of my career. And as a patient, it's hard. It's hard. You want to play all the time. You see your teammates playing the games, and you miss it. But you have to learn. You can't push yourself too quick, especially when you're older. You have to let your body recover. Then your physiotherapist laying out a program that you have to follow. And then
you know, they know best. They know best what's good for your body, and then you kind of adjust it. Okay, today you can push a little more. Today it's a little sore. Okay, we got to back off a little bit. So it's a constant communication between the player, the physio staff, the doctors, the re-examination, another MRI. So you have to learn to be patient and push when it's ready and back off when it's not. And so, but it's hard. We love playing. We want to be out there, and it's at times pretty frustrating to not be able to play. 幸運なことに私、長いキャリアの中であまり大きな怪我といったことは、シリアスな怪我といったことはありませんでした。もちろん小さなですね、怪我やですね、負傷といったことはありました。膝を1回手術したのと足首も2回ほど手術しております。ただこちらはですね、大きな外科的手術というよりも、マイクロスコープ等を使ったですね、手術で済みました。2ヶ月間ですね、プレーができなかったことがあったんですけど、それはですね、足首の外側のところのですね、筋を痛めてしまい、それによって2ヶ月間、プレーができなかったといったことがあります。それ以外にもすごい痛かった覚えがあるんです。それが、こうステップアウトしたときに自分の肘をこう上げてしまって、肘と、自分の口が当たってしまい、歯がですね、肘のところに、食い込んでしまったといったことがありまして、30分近くですね、自分の歯をですね、こう取ってもらうといったことがありまして、それがですね、自分の、選手のしている中で最も痛かった怪我の一つだと思っています。ただ長年ですね、プレーをしていくことによって、例えばミスをしたりとかちょっとした怪我をしたとしても、どうやってリカバリーすればいいのかといったことをですね、療法士さんや、ドクターのですね、アドバイスに従ってやっていくことが一番いいんだなといったことを、私の体を一番してくれている人たちのアドバイスに従うのがいいんだなといったことがですね、よくわかるようになりました。なので、医師やですね、療法士、そしてですね、ドクターやですね、療法士の方とコミュニケーションを取ることによって、しっかりとリカバリーでき、そしてですね、早くゲームに復帰できるようにといったことをしていました。時にはですね、少し違和感があったりすると再度 MRI を取ったりとか、そういったようなことをすることによってしっかりとコミュニケーションを取り、自分の状態を伝えるといったことが重要だといったことを学びました。You probably couldn't have found a better time to end your career. A year later, the pandemic had the world and the sports world in its grip. What do you think? How many years of your career do you think your conscious handling of your body gave you in addition? NBA のキャリアの中で実際にはパンデミックに合わなくて済んだと思うんですけども、このようなパンデミックのようなことがあったとしたら、自分のですね、体またはですね、自分のキャリアどうやって意識を変えていったでしょうか。Well, it's kind of hard to say how long it helped me or how much my career got prolonged, but it was very important to take care of my body, to do all the prevention work, you know, to stretch a ton, to work out in the summer, to keep the body ready, not gain too much weight in the summer, to then lose it all again. It was important to have that discipline, and it definitely prolonged my career. And you know, having bowel-fine products that helped me with prevention type stuff when I was hurt or rehabilitation. So I think there was like this all-around program that I was doing, whether it was during the season or whether it was in the summer. And of course, it helped me play till I retired when I was almost 41. So it's try to keep up with the young guys at the end was hard, but it was still fun, and I still like to compete at the highest level. 非常に難しい質問だなと思うんですけれども、やはり私も考えるのは、何が重要なのか、どのぐらいですね、それが続くのかといったことを考えたと思いますが、やはりですね、私も、現役の時にいつも考えていたのが、プレーできない間、どのような形で自分の体を作って、予防できる怪我をどうやって防いでいくのかといったことを考えておりました。特に夏の時にですね、どんなような
ストレッチをしてワークアウトをすることによって怪我を防げるのかといったことを考えたりとか、それ以外にもですね、バイオファインド社のですね、製品を使うことによってできるだけ体へのですね負荷をですね減らしたりとかといったことをしました。そういったプログラムをこなすことによってシーズンに向けて、夏の間に体を作るということをしてきたために41位になるまでですね現役を続けることができたと思っております。What sports do you do today? What do you do to stay in shape? どんなスポーツを、今、今後考えてしていきたいと思いますか？ Well, unfortunately, I have some health issues. I have pretty bad arthritis in my left ankle, so I can never be really able to run or jump again. So unfortunately, my basketball days are over. But I play a little bit of tennis. I can play some doubles, just standing there. I do a lot of biking. You know, that obviously I can do, and just a lot of stretching and you know, just try to sort of stay in shape. With the most cardio I can do is on the bike. But so unfortunately, I will never be able to play basketball again. 私、今でもですね、左足首に、ちょっと怪我を抱えておりますので、走ったりとかジャンプといった過度なですね、負担をかけることはできないので、もうバスケはですね、なかなか、今までのようなレベルではできないというふうに思っております。ただ今ですね、テニスを楽しんだり、ダブルスをしたりとかっていうこともしておりますし、よくですね、ストレッチもしております。それ以外にもですね、自転車等にもよく乗るようにしております。Beside your role as a powerflying ambassador, there's another reason why you're in Japan these days. The Basketball World Cup starts on Friday, and Japan and Germany are in the same group. What do you think about the chances for the two teams during the World Cup? バウンファイトのお仕事以外にもですね、日本に来ている理由というのがあると思うんですけども、今週の金曜日に始まるワールドカップ、バスケットボールワールドカップがあります。福岡、日本と、ドイツ同じチームに入っておりますが、それぞれのチームのチャンス、をどう考えていらっしゃいますでしょうか？ Yeah, so I'm actually going to fly to Manila tonight. I'm on the board of FIBA, the International Basketball Federation, so we have some meetings in the Philippines. And then I will return later to Okinawa and watch some of the German group. Luka Doncic is there with Slovenia, my good friend, so I'm going to see a couple games there. I think it's exciting. It's an exciting group. It's a very tough group. And of course, I hope that Germany will play a great tournament. We have a good team. We won bronze medal last year at the Eurobasket, so we have a very talented team led by Dennis Schroeder, who's obviously a very good point guard, and so I'm looking forward to hopefully a great World Cup. And good luck to Japan, of course, as well. But I still want Germany to win. 今日なんですけども、私これが終わりますとマニラに行かなければなりません。FIBA のですね、ボードミーティングがあるからそちらに行き、そしてその後ですね、沖縄に行くことになります。もちろんドイツのゲームを見ることも、一つの目的ですが、それ以外にも私の友達がいてですね、スロベニアのゲーム等も見ていきたいと思います。このドイツと日本がいるリーグというのは非常にエキサイティングですがタフなリーグだなというふうに思っております。特にですね、ドイツなんですけど、非常に今回良いチームだというふうに思っております。ヨーロッパでの選手権の時も良かったですし、良いポイントガードもおりますし、非常にいいゲーム、いいところまで行くのではないかと思っております。日本にも頑張っていただきたいんですが、もちろん申し訳ありません。私はドイツが勝つと思っています。Dear Dirk, thank you very much for your time and the conversation. We wish you all the best and a good and safe journey to Manila tonight. Thank you for your attention and see you at lunch. 皆様、お時間をありがとうございました。そしてマニラへの旅が安全なものでありますように、そして皆様もご参加ご清聴ありがとうございました。Anybody have any questions?
About 10 minutes, right? 응. Yeah. Anything interesting? 何か質問等あれば少し時間があるのでお答えしたいと思います。 어디서 됐지? Ready for lunch, huh? はい、ランチの時のお楽しみというかでしょうか。よろしいですかね。そうしましたら、野月さん、いなくなります。今日はインタビュー。そしたら今からですね、皆さん男女に集まっていただいて、集合写真の方撮らさせていただきたいと思います。So, we'd like to take group photo. Okay. Okay. Yeah. そうしましたら皆さん男女の方にお上がりいただければと思います。よろしくお願いいたします。 가는데요. 질문할 기회를 이게 일본 사람들 그래 물어보면 한국 사람들 분명히 누구 물어보고 있을 때 내가 갈 테니 가면 되는데 아무도 질문하니까 끝나버린 거야. 지금 질문 시간이 끝나버린 거지, 그지? 우리 아무나 선증 나와요. 아, 한 명씩. 아, 사진 찍으러 가는데.